lam paningje pon nang. PDMA mehemphu kehai lapen kachetong korte ingjir, ikmarli, bongmarli, nimarli atum, akethe akeding atum, ইয়াত উপস্থিত ভাই ভনীসকল, আমাৰ উপস্থিত ৰেচপেক্টেড গেষ্টসকল, আপোনালোকক সকলোকে মই ধন্যবাদ জনাইছো। Kardom pilo. Kehai kardom de ato. Kehai kardom. Pini theklonglo ke di. Lakh isi sose a-vote ke long-etlo. Lakh isi sose a-vote long-etlo. Kedunde si ke-onglang ke di. Lakh pho bang longlong-i. Kopi apotsi longji ma, athe kadokave ta itum akhei jok nangji pu aning aklong pen mathalo ke di. Itum arat alongri ta jok nangji pu ining aklong si mathalo ke di. Nelitum APHLC pen poisa nangpipe ke di. Ilitum aphan nangkipu. Atumi heta argom lo kopili ne, ne komat ne aphan suri ingkoi kepisi kopine aphan ningje thap pu. Suri ingkoi ke ri poisa ingkoi ta pipe le. Komat along do sita pipe le. Lason aphan ke. La itum a-CEM, EM atum akaheno akam keklem ke poisa pipe pin ningje un ke di. Oh, jok ta ningje un lake. Emek masi thekdaklo ke. Non itum kachere nangji lahelo mo pen ta pulo. Je non 23 ma 24 ajo pen ke latum poisa nangronji. Laso a-BJP atum lapen la-anchot ta kali, anerlo ta nangronji mene. Nanglitum abangphutin ta arongtin ta chepangrum nangji risomar atum, ingtangrak atum, chepangrum nangji. Apoisa jorong thidun lap nangji. Lake ron ke, lake aron kali, kithidun abang ke aron lo. Kithidun itum ke chotjatji lapu kali. Lake police alongsi joma nangji sita receive nangji. Amonit aphan ta tumpon tik. Tangte tik ke hor junjere nangji. An junjere tame. Non arnisi an kechoche pen apot monit somar, itum asomar, asomar atum ingtangrak longlote lasi kenamji. Non amat ta nelitum ta na anerlo, lo sini ta an cholongle niti nelitum, an cholongle apot ning oilo olo pupe nelitum. Lasi ilitum kachepangtang polton, ilitum ta abangphutin ta military polton pusi pupu, polton itum abangphutin ta itum phere nangne. Asap ta phere nangne. Kachiru thu ke kai ta nangnelo lagi. Bang le na ingbei ta ili ta ingbeidun phit henlo. Bang le na tinglo te tingdun phit henlo. Phere nangne. La election itum ke ekhei lapen elongri si kacherai nangji akam itum abang ke. Mo pen ta pulo, police atum, army atum ta la nanglangdun lor ti ke di, thang na nangklem un'edet ti ke di, la apot ilitum methang si klem nangpo. Ahok lo. Non ilitum aphan kapivirji aphan Assam government kopilo eklem? Ilitum aphan sakori nangpipe. Sita dak East Karbi Anglong hor kejorji adukan 15 nangpi ta ho. Ilitum aphan hor papangri varet nangpu. Hor papangri varet itum namlote apoisa kedamji ke mat along lo. Keche alongsi damji ke ante. La ante hor ta ke-er ke, itum ke hor ke-er si ram le ke di. La papa kelok kame ke-er kame, tithan lik sita itum le selam hor le kejor long ye li. Halatum si ke yo jam itum poisa enji. Itum aphan piyun phabar di. Dak East Karbi Anglong arat atum hor dukan 15 nangpiji pu. West Karbi Anglong anatthu hini nangpiji pu. Alanglitum, netum hospital nangpipo pupe, school nangpipo pupe, tovar selampo pupe, hor juntha, lasi kipu itum. Lapen ilitum chere nangji, keche atum abang kopilo keklem, ingsamri di thang ta pupe di non, hala Munna Chauhan na kipu ya ke. Munna Chauhan abang ke. Munna Chauhan abang ke lagi pupe. Seta laphan ta itum CEM ke kidnap ji kali, adung ta dam hai ingchek ta hai ori. Mobile phone pen ta ingchek hai. Non anta lo amat halai itum abirudhe kethur, itum ron lo non ke tribal lapen Adivasi lapen inam. Lapen achoi ta nokbok bagi. Apo abang bagi feeling lagi. Halatum abang chu-o ke di. Halatum abang chu-o. Lapusi apo abang feeling lagi. Halatum aphansi bebohar detlo, endetlo, use arisim ason halatum aphanta endetsi ilitum abirudhe si non nangchedanji. Ani Karbi lapen Inglong arat ta atum hadaksi kedunthu halatum alongsi. Itum tribal, Khilonjia Ohomia, Adivasi atum aphan nangperemji aphansi, hala Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang, West Bengal pen kevang atum alongsi kacherapdun. Neli pini amat ta BJP along kedodun kur atum, Congress along kedodun kur atum, dak pen ta choningrilo. Nanglitum jongsi methang akhei aphan, methang alongri aphan chinghon putangte, mo nangtum asomar asomar atum aphan ta chinghon putangte, non amat, non peprapjin pen nanglitum BJP lapen Congress pen che-ora APHLC along nangdun-etlo. Mo netum election haidet aphi nangtum nangkachepame ke, nangtum nangkachetherak memeji. Bang serak no. Lasi ilitum kehang alanglitum aphan. Ahok alam la, serious alam la. Kangnek soi alam kali. Athema edet lapen ekhei si kacherai nangji. Lapen mo heta pulo. Ilitum Inglong arat atum angbong kapachebohong sei aphan, kaphere aning arlo nangpilutji aphan, non gupto hoitya pulo Assamese pen puke, kar English pen ke secret killing pusi pu, non nangklem tanglo, komatlo lake klem. Chinilor non, la-ante RSS atum, Bongo Sena atum, lapen ningduk alam seta Assam government a-agent atum ta hadak rapdun. Theklong alam lo lake. Police angbong, halatum agency do, secret keklem atum, halatum rapdun. Lasi 2002 aningkan pen itum aphan tribal atum bom pachechok pachethenglo. Karbi angbong, Karbi pen Dimasa, Karbi pen Kuki, Karbi pen Rengma, Karbi pen Khasi, Karbi pen Naga, Karbi pen Boro, lapen Adivasi atum pen la achat chatlo kechebongji. Neli chechinidet pusi telephone lolo, pangsamri titi chot anatlo. Lahei keklem kepi apotlo. La BJP along kedo kur atum. Atum nangchedan un-edetji pu chini. Lasi ilitum angbong nangpachechok nangpachetheng beret non anta. Ilitum angbong kapachebahak ya kam kaita klem pen. Nanglitum matha thapi apotsi nangchohai un-edetji pusi itum aphan nangpachebohong beret titi. Lasi non ke neli abang ke akitap ta neli ketok do, Indigenous Indian Mongolian pu neli ketok do. Halaso ketok nanglitum ta porhi ta. Halaso aphan chingkilapji, a-department tin, ministry tin damlapji, chinidam, chinidamlap nangji. MPC ajakong do ke, MP ke. Rat atum klemji ahubidha ave, avarsai ave. La MP ke abangsi keklem nangji ke ante. Non kedamtang MP Karbi atum aphan an thanlo, application nangpidun non. Halatum application ketok an thekthe. Thekthe sita la thangbak be application ta neli denglaplo. Lapen kapepass ta ne job card kelongji, ration card kelongji, Orunodoi kelongji aphan poisa nangpi nangji puke mang dari mang nangne. Netum akejoi si nangpilapji. Athema nanglitum si, nanglitum aphan nangkepiji aphan, nanglitum si neli non ke lang angbong si junong chot bodi. Mo ke, mo ke than than mo ke chulong ini ni. Sita bom nangpejoi apot bom nangpi nangji bole ni ke puali de la. Lamang ke. Ne osomar atum anta bang ha UNO office si kam keklem ha Italy, Rome, lapen ha Australia si Melbourne si kam keklem. Inut ke ha High Court advocate nanglitum ta chinilo, non dak dolo ne pene. Arje bang neli parso se adi ke me. Nangtum de kom. Labang High Court advocate ko man hejarso chiklang o-e. Lapen akipi abang abang sakori klembomlo. Neli hem asor ta bang pension longbomlo. Kamatha thangta sumsi. Hala le matha damlo te neli hem totlun na mele. Kalima rat atum aphan klemji puke non le neli ning kamatha kali. Halo porhe bom atum pen laso alam neli chesiklo. Neli politics hedundedetlo, ahut isi, Shillong neli KSA president lo, ningkan 56 bak. Halaso ahut politics klemdunlo. Seta la aphi ke sakori klemlo. Athema neli mumar atum dolang, halatum aphan paporhe nangji. Lasi halatum aphan paporheji si sakori aso klemdunlo. Lasi netum lasonsi lo porhelo. Lapen non aphi ke kadokave ta lo porhelo. Netum hem isivet si DC bang kethom. Lasi nelitum kedorde kali, neli ta kedorde kali, non ke kedorde kali plak thupo. Athema ne kedo-an apoisa ta la APHLC rat kapa aphan kapejokji pusi khoros thulaplo non abang. Lasi nanglitum matha nangne, non neli cheplak le sita neli ke pension ta longbom bilang. Lasi neliphan nai ke matha kali, rat aphan kamatha si neli la. Elongri kejokji aphan si ilitum keklemlo. Lasi non ilitum halabangso aron along nangchelangdun petnon, labangso akesi bang Hemphu Arnam si nanghodailo, labangso akesi. Labangso akesi Hemphu Arnam si nanghodailo. Labangso akesi pen keche atum, keche atum voter list, just council a voter list along. Lapen voter longle apatta abang ke kadokave ta ilitum labangso akesi pen ingtip lapo. Arnam ta lasi kesi nangpilo. Torch pen ingtip un-edet ke. Di torch ta ban tanglo ke. Amor cho-etlo ke. Acid jangkri lo ke ante. Lapusi itum labangso akesi pensi itum ingtip-et punon ke. Lasi la-an pijotsi neli lam kangtonlo. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Sixth Schedule pangtang nangma. Sixth Schedule pangtang nangma. Sixth Schedule pangtang nangma. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. MP election pehai nangma. MP election APHLC pehai nangma. MP election APHLC pehai nangma. arjan pehai nang ma? AC arjan pehai nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Kardom.